Joto no lamchak sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe, aini mung khe Dobin Chongpreng se, Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh sector. Tini nang buskang wo khupo kta. Tini ni khupo rao khe bo se, chung si ou, miyakhe wo rail accident ongmo wo, Khowai ni keha brouh pho no maising yagphi ou, abo Kanchanjunga accident ong thing yo. Abo maisingnaiha ni mmung khe Dipankar Deb hing yag ou, bini yatheih rao bai ha, aboro wo akhe tre brouh pho no bangma, aboro thoinai bai deranai bai bangma tong ou, tini jora wo pho no abo dei khe khupo kasa ye tong ou. Mami khe tre the chung khnama khe Tripura wo taoh wo Bidhan Sabha, Lok Sabha election rao pai ha. Paimo ni yakgu wo next month July yo khe Panchayat vote ni prochar khe naima declare ong nai ha. Mami hing khe BJP rao pho taoh wo sorkar ongmo dei khe Tripura hatheh wo brang bo kenoi election lai thanngmo wo brang ni percentage rao komai ye thanngmo ni baoh panda wo, Panchayat election ni brang pho no buskang wo le prochar ni bo ye taha saohthaih nai hingma chung ou. Mami hing khe, skang lai thanngnai yo Tripura Motha bai join ong ye kho pho pho, Tripura Motha bai khe brang ni percentage rao komai ri tongphaimo, MLA seat rao pho no tini Tripura Motha bai khe komai ri tongmo ni baoh panda wo. Mami khe Tripura wo bangma against party rao pho tongphi baoh panda wo. Aro bai taoh wo, taoh kha taoh wo khe chung naiphi nai sing khe Tripura Motha bo BJP bai ongphi ha, IPFT bo BJP bai ongphi ha, hing khe taoh wo khe abo ni against party rao le tini yo Congress se hingmai ha chung. Bodei khe se ong ye tongmo ni baoh panda wo buskang wo le tre ma saohthaoh nai. Himba Tripura Motha ba buskang Panchayat vote wo ba BJP bai pal khe de samung tang no. Are ya khe brang de Panchayat alada wang khe ye brang bahcha phi no Panchayat vote wo ba. Bodei khe se kau le kasa ye tong ou. Are baoh panda wo miya wo tre Panchayat vote ni baoh panda wo, Tripura hatheh wo pho no, tini yo Tripura hatheh ni montri song, montri, mukhomontri rao, akhe tre bangma lasing ye boni kaukma rao tui ye salai ou, akhe achouhlai ou. Bodei khe se tini yo Panchayat election le kasa ye tong. Aro bo ye Rajaha ni Khupo channel bai nang klonai ni baoh panda wo tre video kta mai sonai ni baoh panda wo nang krung ye tong di, khakchang ha.